Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus yom. Zoo siab tau los ntsib nej nyob rau no thiab. Kuv lub npe hu tias Yaj Mim no, kuv yuav los nthuav tawm txog peb lub lag luam muaj lub npe hu tias Heev Li no, uas peb yuav qhib rau sawv daws los khiav rau lub ib hlis ntuj xyoo 2022 no na. So npaj siab los nrog peb khiav thiab yog tias nej xav yog ib tug leader nyob rau peb lub lag luam no no ces kav tsij los saib saib, vim tias peb yuav muaj ib qho deal uas zoo zoo heev rau nej sawv daws los khiav es nej yuav tsis poob nyiaj ntau ntau tab sis nej yuav tau los nrog peb ua ib tug nyob rau qhov package ntau ntau na, ok. So nyob rau peb lub lag luam no no ces peb yeej xyaum khiav los tau ib lub xyoo no lawm thiab, tab sis peb los xyaum khiav no no ces peb kuj los ua peb qhov xyaum khiav es kho peb qhov system thiab kho peb cov khoom uas peb yuav ua rau los tib neeg siv na yom. Peb yuav los ua rau tib neeg siv los qhov system uas peb yuav ua los rau tib neeg khiav kom lawv khwv tau nyiaj ntawd no ces peb tseem los kho li ntawd. Hais ncaj ncaj hais tias peb yeej muab qhov system no kho tau zoo heev lawm. Tag nrho nyob lub qab ntuj no no ces cov system no ces peb lub yeej yog lub peb yeej ua tau zoo tshaj plaws li no, ok. So nej npaj siab, yog tias leej twg xav paub txog qhov system no los kuv yeej zoo siab nthuav tawm rau nej sawv daws thiab yom. Ok, nyob rau peb lub system no kuv hais rau nej no, ok, peb muaj tshuaj ntxuav ib ce lossis muaj skin care pleev ntsej muag thiab tseem muaj tshuaj haus kom koj cev nqaij daim tawv zoo nkauj lossis kom koj txhob muaj hiav muaj qhov nav lauj, muaj txhom nqaij txhob txoom txoom lauj. Peb tseem yuav muaj collagen haus mus pab rau koj lub cev thiab qhov peb tseem yuav muaj cov tshuaj uas pab rau poj niam xwb yom. Thiab tshuaj zawv plaub hau kom koj cov plaub hau txhob hle hle kom plaub rov qab tuaj li ntawd. Peb muaj ntau ntau yam, peb tseem yuav ua makeup tej ntawd thiab tab sis mas qhov ntawd yuav yog tom qab me ntsis lawm. Ces hais rau nej yom, peb tus tswv lossis tus CEO nyob rau hauv lub lag luam no, nws yog ib tug Hmoob thiab no, ok, nws twb khiav cov lag luam network marketing no los tau ze li 20 30 xyoo no lawm, ces nws yeej paub txog hais tias cov lag luam no yog koj yuav ua ib lub lag luam no nws tsis yooj yim. Koj yuav tsum ua qhov system kom zoo rau tib neeg khiav es txhob zoo ib yam yav tag los uas lawv khiav khiav es poob nyiaj xwb tab sis lawv khwv tsis tau nyiaj. Ho cov khoom los ib co lag luam lawv yeej qhov system zoo thiab tab sis lawv cov khoom tsis zoo no na yom. Ho ib qho no ces lawv cov khoom zoo zoo li tab sis lawv qhov system tsis zoo, ces tib neeg mus khiav nyuaj nyuaj li no ces nws yeej muab kho kom zoo zoo kom fias rau nws los yeej fias rau peb thiab no, ok. So yog nej cov uas nej yeej nyiam nyiam khiav cov lag luam no kav tsij los nrog peb khiav na, los nrog peb khiav los pab kuv txhawb nqa lub lag luam no mus kom zoo rau lawm yav tom ntej, kom hais tias yav tag los no peb mus txhawb lawv xwb, txhawb lwm haiv neeg xwb tab sis mas kom lwm haiv neeg ho los txhawb peb thiab kom peb ho muaj ib lub lag luam loj hlob li lwm haiv neeg thiab. Vim hais tias yav tag los no peb yeej txhawb lwm haiv neeg xwb yom. Kuv yeej tsis paub tias, kuv tsis tau paub tias peb cov Hmoob no puas tau muaj cov lag luam, lawv puas tau ua cov lag luam no dhau los thiab. Tab sis mas kuv yeej pom hais tias peb cov Hmoob yeej nyiam khiav cov lag luam no heev yom. Ces peb yeej mus nrog lwm haiv neeg lawv enjoy lauj, lawv khiav lauj li ntawd na. Cov tau nyiaj los yeej tau thiab tab sis cov poob nyiaj los yeej poob nyiaj ntau ntau kawg nkaus li lawm thiab no ces txhob ua siab qeeb qeeb. Yog tias koj yog ib tug neeg yeej nyiam nyiam ua lag luam no ces kav tsij los yog cov pab ua ntej nkaus nkaus xwb koj thiaj tau nyiaj no. So yog ua li lawv hais ua luam ces zoo thawj ntsug xwb yom, ces txhob tos kom lawv muab phua noj tas yus mam mus haus kua. Yus tos li ntawd ces yus yog tus poob qab tshaj plaws li no, ok. Ces kuv zoo siab los nthuav tawm li no rau nej sawv daws, es kav tsij npaj siab los nrog peb khiav lub lag luam no nyob rau lub ib hlis ntuj 2022 no. Peb txais tos nej txhua leej txhua tus los peb mam li sib pab qhia thiab sib pab khiav mus lawm yav tom ntej no, ok. So kuv los ntsib nej li no xwb ces ua tsaug ntau, kuv mam rov qab los ua video dua tshiab rau nej saib thiab thov nej pab like thiab pab share kuv qhov video no mus kom coob li coob tau yom. So thaum cov product tuaj txog lawm no ces kuv mam li los tham cov product rau nej sawv daws thiab kuv yuav los ua drawing rau sawv daws thiab no, ok. So kuv los ntsib nej li no xwb no ces kuv mam ntsib nej dua lwm daim video kuv mam los qhia txog lwm yam na, ok. Sib ntsib dua na. Ok, bye.